Data Jehovah amanami nanaringanan kodi belokicam Gop moliate adiamang narasa di sombahon nasarhana di barar hukum di pakilala ruangan ami duholongmu pangaramu tiong mudu padongonemu di kami saluhut dari tuat bui kami sehat marahi pasung sahat mauri tukian di balik Tuhan nama sakam di balik kami dulu baru kami nama bercalon pasu-pasu padongan sampeong kami tidak kosong Podwali Tuhan aku pasang kami nama dongai dulu mangajari nasida nama ngaramoti nasida jala nama masuk-masuk nasida asa gabi rumah tangga nomor bahagia nasida tujuan dari wong ubutohan milik Tuhan gudang budi akak keluarga kami mana yang rotu tolongan ya kaulan nami apalagi ditikun tongani nasida ataru nasida asa tetap di bagasan hai ditasong nasida itu di pada aman nami bagi nama Yesus Kristus nang ulan sedarion pele Tuhan upasang kami matuho tongani mahami asa mamuka di bagasan nami marujud gentong di bagasan lasmi roha urasi mahami Tuhan sendosa nami asa tarulahon hati ulan nami apalagi ditikun Jalan Tuhan pangidon namin kusang bahon na kami tuho marhiti ang Yesus Kristus markanya kami tuho Amen. Unang besa'y labos rogam tua tung papos marohami dahang siya holoki tuho tung gamos toha siya papos roham dia holako sasadaho holana tu sirohami holana uruna boy mangajuho takas story di bawah itu dang namar me ama maka holongi Au Surabaya mania dundung aku bulani lehorokku matuho labaras sorohami mana janji yang dirahaki ikon hosa utiang pos roham dia witang holan horo hasia Somaho dihaposo
hot maho di hatuaho sadarion majalo pasu-pasu siap Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapot tangi aki nungadua kabesada hamu boru tuherak tumburju burju hamu marana tuai borhat maho boru borhat maho boru rapot tanyaki tubuhan lak-lak tubuhan sikoru tubuhan anak kamu tubuhan boru Adu rangso manjalo pasu-pasu hitas yang debatan jumulo manita mangidu pasu-pasu di Tuhan di air pangurason. Martang yang mahita. Rapat junjung kita selanjutnya. Ale debatan asun bagia jalan asun inagogo. Mangarea doto tim di atas ni ayat tiki di topaho tanoon. Ayat do di lehoko asa adong bain ngolu nami sikanu pari. Ayat do di baeko lau mandi di habi. Lau manubuo kami muse gabe anak aholongan
di bagasan Yesus Kristus namangguari dirina mualni nasa hamoluan alani i upangi dohami par badiai ma aikon marhite badiani holongmu marhite badiani asim marhite gogoni todim pada umas yanon haramungan isi bolis dot uti-utiani pangago asa iason ali Tuhan matat hadibataon bayanon maon gabe ai pangurason manguras hamisian dosa si payas par dagingon par papadiahon par todion saya tahu mual nabadia maon asa tio hami songon babani mual ritar songon bonang digala putih sohaliapan sak so haripuran hot di bagasan patikmu ali di bata nama gua so jala sitopa nasa na adong sian parguena tinopang hugotil hami pargue anggiron hubangido hami papatar ma holong mudot gogom jala pasu ma anggiron asa anggiat ma sudena hukuras hami dot anggiron ias sian haudaron dot sahid jala siling sian uti-utiani si bolis asa gabe panggil panguras maun sian hodar nasotarida sian gobir bono sama gua nagalia sian dosa dot hamatean marhite Kristus Tuhan nami. Saudari damang dainang naina holongan tak ingot ma di sakramen padidiot tabe asa tamahita parsidohot di ulaon nabadiaon uhut tahedion ma ende partingotani padidion BTK 207 Odebata Marjajiau. Martangyam Mahita. Ali dibatasi topa do si palua hami mau lihat mau pasat hami tuho ala nunga di par mudu ho dongan namion imasi kaban sinaga dohot lis nawati laupai kau jakon sadari penai baru ai hodo na mga tuluhod di pardongan saripeon bain hatuon di hajol maon songon tadda asa daw ni Kristus dohot huri
dianai. Saya giat ma marhite hition. Lam diatu sinasidama hayaso dingolupar dengan saripeoni. Ditikilas di roha, manang ditiki hasusangan. Saya anggiat madilewa kotunasida akan anak dot boru. Na tau palason, buhut pasona kon rohana sida. Marhite-hite Kristus Tuhan nami, nama ngulura koko di bagasan, hasa daun di todi por badia, saat rodi saleleng di leleng na. Amen. Budul mahita tatangion mahatani debata. Hatani debata sian huria Efesus. Marsioloan mahamu sian biar di roha muda bida Kristus. Dioloyak kaparopuan ma bawa nabi songon pangoloi di Tuhan. Ai bawa ido ulu di parluhutan songo Kristus ulu ni hurei lau si pangolu dari video di ibana. Alai songo pangoloi di huria di Kristusi songo lima akaparopuan maradopon bawa nabi dinasa duhuna. Hamu akabawa hakolong hamu ma akaparluhutan nabi songo Kristus nama kakoloi hurei jalan deho do dirina laho makukopsa. Asa diperbedai dumdiasi marhite-hite mardidihon air di bagasan hatai. Jala sangat do dibadiri di ibana jala sangat do dibadiri di ibana huriai. Soal nama lidang nama kalipin kuda marahora dia ke asa badia tahai jala mahora. Songoni do pa tukakolongati akabawa pandutan lagi. So daging sa dinina. Nama kolongi pandutan na dinina kolongan lagi. Dan kung dimosongi dolmay dinina, di ba tunggulo jalan di ba do so pakaian diskusi dulu. Ay ko si daging do kita. Alam kita di kunang nyapa ama
sada tiki adong namar bagas di hutakana na di luar Galilea. Jala bisima inani si Yesus. Alai doa ma Yesus rapon akasisiana di peo tu pestai. Jadi dung hurangan anggur nasida nina inani Yesus madok ibana. Dan adong anggur di nasida. Alai nina Yesus madok ibana. Marhuao duau inam. Dan dobero tikitku. Dugi dina inanai madok tu aka parbobas. Mana dia dohodona tuhamu baik kamu alai mangikuton adat parburioni halak Yahudi adonga diri bisi onong kuci manang gudon batu siat-siat duaro ditoluput poting. Dugi dina Jesus madok nasida. Goi hamoma aka bujion aik. Jadi gok situ tuma dibain. Laos didok use tunasida. Tahui hamu masyani. Dungi buah kamu tu hidup muna. Jadi dibuat nasida alai didai hidupnya kapal hobasi aiki naungga be anggur. Jaladang diboto harodoana. Aiholan akapar hobas nama nahui aiki do ubotosa. Gabi dijoma pangoliki. Jadi nama madok ibana. Salut jolma mangalewat parjolo anggur na dumekan. Dumpe butong halak asa dilehon na humurang. Yaho dipeok bodo anggur na dumekan rodi nuai. Asaima tadda na parjolo na binaini Jesus di hutakana na di Galilea. Papatan mon asa ngaponai dabe porsiama akasisiana di ibana. Martua manjong mana manangion ata di debata jalana mangulang bangsa.
kabar? Yakin? Kabar? Kau tadi bilang mencintai si Lina. Benar? Lisna. Lisna. Maaf Lisna. Kau mencintai si Lisna. Benar? Ya coba kau katakan. Jangan-jangan kau hanya bilang ke pastor tapi nggak pernah kau bilang Lisna. Kau yang bilang jangan pastor. Senyum-senyum. Tadi kan udah sarapan. Setelah kamu sama Sony ini kalau mau pingsan pun nggak apa-apa, udah sah. Yang penting sekarang jawab sekuat-kuatnya. Apa? Katakan bahwa kau mencintai si Lisna. Ya, ragu-ragu. Lihat nih, ragu-ragu. Ayo. Di syuting lo. Oke, baik. Siapa yang lebih kuat, Lis? Bilang, Lis. Wis. Jadi, kabar? Pas benar jawaban kalian berdua. Kalian menikah karena cinta. Titik. Selesai. Habis perkara. Ya, nggak usah lama-lama Romo Khotbah. Yang penting kalian sungguh-sungguh menikah karena cinta, bukan yang lain-lain. Kan gitu. Kenapa? Kalau karena yang lain-lain itu nanti akan menjadi alasan untuk sirah. Kan begitu. Contoh, pastor, kami menikah supaya dapat keturunan. Contoh ya, apalagi kamu al-fatah. Penting untuk keturunan ya kan? Memang penting. Tapi jangan jadikan itu alasan untuk menikah. Kalian berdua manusia, bukan babi. Sama kalian ini manusia, bukan peternak. Kalau peternak memang tujuannya supaya berkembang biak, tapi kalau manusia tidak. Jadi pertama-tama kalian menikah karena cinta. Nah, kalau kalian menikah karena cinta, kodrat dari cinta itu seperti yang pernah dikatakan Tuhan Yesus dalam nanti dulu suara saya kan. Kodrat dari cinta seperti yang dikatakan Tuhan Yesus, naung pinadomu di debata dan jadi siramoni joma. Kenapa? Kenapa Tuhan Yesus bilang gitu? Karena cinta sejati tidak lekang oleh zaman, oleh waktu, oleh keadaan, oleh situasi apapun. Kan begitu. Maka kalian benar-benar harus menikah atas dasar cinta. Dan cinta itulah mujizat yang pertama dalam keluargamu. Seperti kisah hari ini, Marhite Barita Nauri Injil Yohanes bab 2 ayat 1 sampai 10 saja. 5 kisah tentang perkawinan di Kana. Apa spesialnya perkawinan di Kana? Apakah karena sama-sama perkawinan makanya diambil pastor sebagai bacaan? Bukan. Tidak pernah ada yang namanya kebetulan dalam Injil. Semua sudah diatur Tuhan dengan penuh indah. Kisah di Kana mau menceritakan bahwa mujizat Yesus yang pertama dalam hidupnya yaitu dibuat dalam keluarga yang baru. Mujizat Tuhan Yesus pertama kali dilakukan di tengah-tengah keluarga yang baru. Harus diingat ini. Maka saya kira Tuhan Yesus kalian diberkati dalam perkawinan ini harus menjadi mujizat yang pertama dalam keluarga. Lawan Pak Hoton Par dengan Saripion. Jadi di Amuna 2 Kaban Sinaga Lisnawati adorang Pak Hoton pada Pardongan Saripion di Amuna 2 Jumuloma adorang Hot Dope Amu di Pardongan Saripion Jumuloma Amu Mangido Tamiang Sian na Toras Munabit. Jadi Ulion Tiki Mandihamu asal Tuhan Utar itu Natua Tuamuna Mangido Tamiang Nasida.
Suara kami ma asal tujolo aka sitidangi naung kita Tuhan. Jongjong mahamu di siamun dot abirang di nanai margongan saripeon saksi mantutuhamu nadua. Molo radido hamu gari saksi anak rapak mahamu mangalusi radido kami. Jadi tamado hamu syukuran kami. Dihamu aka saksi nami nadua. Rade doamu gawe siti kami di pulau Pardongan Sari Peonon. Rade dengan pastor. Mau ya diamang. Ada langsung pahotan badan Pardongan Sari Peon di apunan juga kabar bersinaga jumur doamu patakas gema ias do tulus niroha marhite mangalusi sukun-sukuni pastor dak. Jadi amal berapak mamuna dua mangalusi Somonido tutu. Kamu kaban sinaga doto lisnawati. Nunga tutu sian roa nakias jala bulus hamu lau pau jakon Pardongan Sari Peonon. Anon alusi hamu rapak olo rade doamu. Rade doamu tok masih amolongan jala masih pasang apan saleleng amu mangolu. Rade doamu di bagasan olong tutu majakan akadak danak nanai basa-basa roni di bata tuhamu. Jala gabe amat dol inana daulat hamu lau manung no guna sida bobar tupatik di Kristus dol guria Katolik nabadiai. Saudari, teksnya masih jalangan mahamu, lalu tidak kamu, padan Pardongan Sari Peon Nabadiai. Mencakup holisnan kerja agabe doon saribeku pada doon hot kap doto ditiki pasalian nang hasusan ditiki siroha nang asak niroha aholonga kuroha tadi di kamamu. Wismawati Arianja mancap konho kabe sinaga gabe dongan saripeku marpadan doau nanai hot prabdohoto ditiki pasaulian nang hasusahan ditiki las niroha nang harsa iroha aholong aku jada pasamaku doho saleleng mulutku. Ale kaban sinaga doto litlis nawati. Saya dipato bude batama padan naung ina tidak konmuna di joloni uria. Jala saya direhok koma pasu-pasuna tuhamuna dua. Naung pinado muni debata dan jadi siramoni jolma di bagasan guardi ama dot anak dot soti porbadia. Amin. Saya dipasu-pasu Tuhan lima cicinon nanain pasatonmu sama hamu somentat da holong dot tulus ni rohamuna. Amin.
Alil na dalam matutino tanda ni holokku tuho tulis ni rohaku tuho dibagasan buat niama doktor di doktor anak doktor di perbadia. Tuhan di ulos dohot parkui seduras parkui saktion martanyang mahita ale Tuhan aman nami jala debata nami hodo muali nasa pasu-pasu pak orasan hai pasodol panggadean tatap memardukan hasil roham goras parkui satina patadaun pasu-pasu par orasan hai pasodol panggadean jala uloson napata daun pangaramot tionot parligoman mudihami tarumobi di aka dengan nami nalau memakai uloson pasuma boras do uloson mar ite Kristus Tuhan nami amin. Jaluma ulos nanang pinasu pasuan napatadaon pangaramotion amata debata tuhamuna dua on ma ulos si gajang si torok rabu asa gajang ma umur muna torok pinopar muna sama diok ni upasa pitang narwiris obu nasumorok toho di rodang ni bulan anak keris baru ketorok sudio sioloi asal Tuhan. Sawanani januma boras parboy sati nanunga di pasu-pasuan napata daun asidot holong ni amata debata di hita salubutna talumobi dihamu na dua sai saat matunita sudah talumobi tuhamu na dua si gade-gade dot si oras-oras di bagasan guarni ama dot anak dot di korbadia amen. Balitang ma pagade tumodakon kita doan hari muna magabe ala naum marsifa ololoan tur-turina adur tiodina lote pasu-pasu pardongan sari ke naum di jalur nasian debata unang bebuba saya unang bemose saat disolu satu kotia de mamu pamolu satu panggadean horas horas horas. Saksi tetap di sini saksi.
Jongjong Mahita Salu Nadamang Dainang Saudari Tatangnya Korma Keluarga Nai Baluan di Jalan di Bata Asa Bilion Tuhan Pasu-pasu Naporu di tonga-tongani keluarga Nasida di hari-hari Mangihut Martang yang Mahita Ale di Bata Nungan di Parbadiai o Pardongan Saripeon Kapitagda Hasadauni Kristus Dot Urianai Sian Mulanai do Nungan di Padomu o Bawa dot Boru-boru Jala di Pasada o Donasida Asa Mar Pinopa Saya tatap ma si Lisnawation Mardongan Asidot Olong Iroham Asa olong do Damemi Toktong Mian di Ibana Anggiat ma ibana gabe ina na burju songon akka boru-boru na badia na pinuji di bagasan buku na badiai. Saya tatap amuse si kaban sinagaon anggiat toktong somar na loja ibana makari koton jalaman manglahon tanggung jawab na songon ama maradopon par di jabuna don akka yanakona nang maradopon masyarakat. Upamidoha mimatuho ali Tuhan. Anggiat ma nasida naduaun toktong marsi hoot di bagasan hapor seon do dia kapatikni saya toktong marsada nasida di repe nasida jala anggiat matarida di ngolu nasida holong nasiap koi buhut marsi nodang di nasida hati uroni bohim asa bui parangi nasida grabe tiruana denggan saya tiurma dalam bonsona tio aik dapotonona jala saut martua di tanoon do surgo hasunangani mar hite Kristus Tuhan nami amin. Jadi damang dainang nahina holongan saluhutna mulai sadarion dongatan aduaon kaban sinaga deot Lisnawati nungaksak gabe keluarga naik baru di bagasan Kristus tak sabut mana sida keluarga baruan deot marto pak tangan kita. Ayo berada-badakan. Kalau tadi pastor tanya kan, engkau mencintai, katakan. Tapi itu sebenarnya hanya omong kosongnya tulis. Cintanya dia itu melendiha tadi. Kenapa? Ada pepatah Tibet mengatakan, Holan butuh telu detik dohita, mandok, I love you. Holan butuh telu detik, mandok, aku cinta kamu. Kalian yakin kira-kira sebetulnya butuh 3 jam menjelaskan pastor menjelaskan apa itu artinya cinta. Tapi butuh saleleng ngolum membuktikan bahwa engkau cinta. Kan gitu. Makanya tadi pastor bilang hanya bulan diata doi buktikan seumur hidup. Nah, kalau tadi hanya mengatakan cinta, sekarang kalian sudah sah menjadi suami istri, kalian punya hak untuk menunjukkan cinta itu bukan lagi dengan kata-kata, tetapi dengan tindakan di hadapan seluruh umat dan pastor. Tunjukkan. Sudah siap kamera di situ. Pastor nggak lihat. Harus diajari kan? Ajari apa? Mina, ajari. Buka itu facialnya itu. Terserah engkau, jangan ikuti kata belakang. Terserah engkau. Nah, hanya itu. Hah? Jadi,
sian ripenasida holong dot labok di rohani Kristus. Jala tatangya kon manasida asa margogo di paucapon sada rumah tangga nama rojahan di ugama. Angyat mamarisi abonaran hak Kristen non jarunasida. Bayan sangat di debata jala tau kirona dengan tu aka dongana. Martangi yang magita. Jala tatangnya kon manasida asa tong hipas. Jala tolak manglaon angka toonana ampe dunasida. Anggiat da dengan ulang tangan nasida. Jala tong tiur laka nasidai. Martangi yang magita. Dot lapok ni roha asa daulat jala burju bayan pangapulon dot las ni rohani nasida. Jala tapang hidumasian debata asa sabang jala marbuku nasida ditiki si taunon pangunjunan arsak ni roha jala tolak manaon laos manaluhon sulina bodat naolo rutu ganuk jolma jala ganuk ribe. Martangi yang magita. Martangi yang magita. Sadi orang
rumah tangga dohot masyarakat nabi urupi bahamnya satoko nunu parusa pature-ture ono lunami gabe puji-pujian di goarmu uhut makirim di haroro di Yesus Kristus si paluahami. Mari kita on rasul bicara. Selamat pesta, Mama, Nina. Tetap jaga protokol dan harus ala pasti gudang donaru nasian dan tetap putus ya dia. Sunah merah kah, sunah pink kah, sunah hitam kah, dan putus kah. Berarti kon kamu sadiri dan menjaga diri. Saunari tak tahu si maju juta di bagasan serap miroha baca rumah pasu-pasu di Tuhan di Batam. Tuhan imandongani hamuna Marda memahitamu lah mardongan pasu
pasuni Tuhani anu ngasun be ulauta. Debatana sunina goguima mamasu hambuna ama dot anak doton di porbadia. Ngoluta sikano pari. Amen. Kita